Bien, compañeros, esta hermosa mañana, buenas tardes, buenos días. Estamos en una de las mejores lubricadoras de acá de la zona del Lago Agrio. Estamos hablando de lubricadora El Bosque. Compañero, buenos días, qué gusto inmenso saludarle a su merced. Buenos días, compañero. Oiga, compañero, se trata de que si yo necesito un lubricante, un aditivo, o sencillamente lavar el vehículo, lubricadora El Bosque, lo mejor de acá de lo que es Lago Agrio, con los servicios que dan, venta de aceites, lubricantes y lo más importante, un servicio excelente de calidad, pues, compañero. Sí, nosotros nos esperamos por atender personalizadamente a nuestros clientes, pero solo hacemos lubricación, no lavado. Lubricación de todo lo que es vehículos medianos, grandes, cualquier tipo de vehículo acá en lubricadora El Bosque, lo mejor de lo mejor, pues, compañero. Sí, siempre nos esforzamos por brindar lo mejor de lo mejor, como usted lo dice. Oiga, compañero, para mí un placer inmenso. Este reportaje se va para ecuatorianos triunfadores. Y vean, compañeros, acá en lubricadora El Bosque, el número celular es el 099-488-9412. Van a ser atendidos con una personalidad extraordinaria de quien lo dirige, el gerente de lubricadora El Bosque, pero sobre todo una excelente atención. Este reportaje es diferente, compañeros, se va para ecuatorianos triunfadores. Es una página direccionada exclusivamente a esos ecuatorianos excelentes, yo diría anónimos, que hacemos un trabajo excelente por contribuir para el desarrollo del Ecuador, compañeros. Y lo más importante, que lo hacemos con corazón, con espíritu. Oiga, compañero, bueno, pues la retrospectiva histórica, tengo ese gusto de hablar con la segunda generación de lubricadora El Bosque, ¿verdad? Tuve el gusto de conocerle a su papacito y qué placer. En todo caso, vean, compañeros, con el permiso del gerente general, ya te repito 1000 veces, compañero, para el buen entendedor, pocas palabras. Todo lo que es lubricantes, grasas, aceites, filtros, aditivos, todo lo que necesites, lubricadora El Bosque, para servirte con gusto como tú te mereces. Oiga, compañero, ¿en qué dirección está lubricadora El Bosque? Estamos ubicados en la avenida Gonzalo López Marañón y Gabriel Solís Moreira, frente al Colegio Simón Bolívar. Bueno, para las personas que no tienen ese gusto de conocerle, ¿con quién tenemos el gusto? George García Zamora. Mi señor García, para mí un placer inmenso. Ese reportajecito le van a ver en YouTube, le van a ver en WhatsApp. No quiero despedirme sin antes dejarle el canal abierto para que usted les haga una pequeña invitación como usted lo sabe hacer. Pese que, compañeros, les advierto que lubricadora El Bosque ya está posicionada en el mercado. Ya acá no hay que hacer mucho esfuerzo, porque acá, por el hecho mismo de dar una atención excelente, lubricadora El Bosque tiene se podría decir, su base de datos, su base de clientes que vienen, reciben el servicio, se van agradecidos por la educación de su propietario y reciben un servicio personalizado y garantizado, que es lo mejor, pues. Sí, eso es, siempre nos esperamos nosotros por dar nuestro mayor contingente para que el cliente vaya muy satisfecho y pueda volver y recomendarnos. Nosotros ya tenemos 15 años en el mercado dando este servicio, haciendo que nuestra ciudad progrese, porque dando trabajo y sirviendo es progreso. Es progreso, o sea, para nuestra ciudad y el país. El factor está en que cuando se genera trabajo y se da un servicio honesto a las empresas, a las personas, entonces regresan, porque esa es la clave del éxito. Entonces, compañeros, hablar de lubricadora El Bosque acá en Lago Agrio es hablar de servicios de calidad. Compañero, hemos hablado lo justo. ¿En qué dirección le ubicamos para las personas que no conocen? ¿En qué dirección le ubicamos a lubricadora El Bosque para recibir yo diría un servicio, porque a todos se los trata igual? La dirección, avenida Gonzalo López Marañón y Gabriel Solís Moreira, frente al Colegio Simón Bolívar, vía hacia el puente. Correcto, vía Lago Agrio, Sacha. Oiga, señor García, para mí un placer inmenso, muchas bendiciones. Sabemos que el éxito de lubricadora El Bosque es por ese servicio desinteresado, honesto, esforzado,
y con la atención que concentramos en cada cliente, porque le damos un trato como en realidad ese cliente se merece. Acá vienen vehículos de todo tipo, alta gama. Vean, les indico, compañeros, vean ¿qué le estamos haciendo a este vehículo, señor García? Cambiando aceite y filtro. Vea, compañero, solo para muestra un botón, vea, ahí está el vehículo, está recibiendo su respectivo servicio de cambio de aceite, vea, ahí está. Eso es el servicio de lubricadora El Bosque, compañeros. Entonces, acá no nos damos vueltas y justo le estamos poniendo, bueno pues, un móvil super a este vehículo, que es un vehículo, es una Hilux. Oiga, mi señor García, alguien le dijo, usted nació para triunfar. Sí, todo ser humano nacimos para triunfar. No, pero hay personas que sí le hacemos la diferencia, porque en el fondo somos felices con lo que hacemos. O sea, el valor importante de las cosas le da cada ser humano de acuerdo a los grandes sentimientos que están en su corazón. Claro, es que usted tiene que realizar su trabajo con amor, con cariño. Por si favor. No lo hace así, no funciona, no va a tener resultados positivos. A uno tiene que gustarle el oficio que realiza. No, y más que todo. El trabajo que uno escoge. Y más que todo, hacer un trabajo como el que estamos haciendo acá en Lubricadora El Bosque, para nosotros yo creo que no es un trabajo, sino es una satisfacción, una diversión en atenderle a ese cliente y verle que se va satisfecho, ¿verdad? Claro, ese es el objetivo de cada uno de nosotros, hacer que el cliente vaya muy satisfecho, muy seguro del trabajo que le hemos realizado, y eso nos hace que tengamos mucha clientela, muy buena clientela, seleccionada mi clientela. Sí. Yo agradezco a todos los que tienen la oportunidad de visitarme. Por ellos, a ellos nos debemos nosotros, por ellos estamos saliendo adelante. Bendiciones, señor García. Muchas gracias. El éxito para usted y su empresa. Suerte, gracias. Gracias.